Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, maupay nga afternoon, mga kasangkayan. Welcome ha Pan Friday na nga edition. Taramdan Ballroom ng Bayan and More. March 13, 2026. Thank God it's Friday. Nang kumusta gihapon nga adton feeling weekend? Bisan kon Friday pa la, no? Adton mga nag-work from home. Long weekend na para ha ira. Pero balitaw, kailangan pa ada niyo magtrabaho unless may-ada niyo 10 hours nga trabaho dida han Lunes ngada hadton ka Huwebes nga adlaw. Natikadamo iton mga opisina, mga local government unit, ano, iton nagpapatuman hiton nga 4-day work week. So, pag Biyernes, magigin mamingaw na kita, no? Magigin mamingaw. Pero basta may-ada pa klase, okay pa gad. Oy, habubo ngay-an iton aton audio. Lagi daw makinggutiay pa didi. So yun, magandang afternoon. Kumusta iton iyo usa ka semana nga panlimbasog? Usa ka semana nga paniguro para hadton trabaho, waray la sabutan, no? Biyernes na daman kita. Sige, Ate Daisy, iton iyo ka-partner nga naabrihan ta na aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Para hiton aton mga magigin ka-partner yana. Hala, oo. Sige, sige. Pero bisan pa adi kita, no? Naka-relax na kamo dida. Tapos si kami naman, diri liwat masyado hin kamabug-at iton aton program. Dara kay Ballroom. Pero, iton ba nga, dara la gihapon namon iton mga balita, impormasyon. Okay, Sir Ronel, hi Doktor Ronel Carmen Nuevo Fermo, Ronel Alki Fermo, an Regional Director han Department of Education na adto na ngay-an hiya Zamboanga Peninsula. So, iba na adton aton daman yana Regional Director hiton Department of Education, pati iton aton OIC Schools Division Superintendent. Pero waray pa kita kikita, no, kon nag-report na nganhi. Kasi iya na pala nag-iba. Oo, ana di pa gad ngani, ano, pero an pagtikang. Okay, okay. Sige. Pero kay siring pa man, iton mga labaw, ano, hiton mga labaw hiton mga opisina, may-ada iba daman nga mga klase hiton trabaho, nga kon diin kailangan magin andam, no? Kinahanglan magin andam hiton pabarubalhin. Sige, pero congratulations la anay hadton aton bag-o nga mga criminologist. Kagagawas la kaya, ano, hadton resulta han licensure examination for criminologist. And I know, damo dida man aton nga mga nanmasar dinhi ha aton. Kay eksakto la Biyernes nga adlaw, ano, pwede hiton celebration, bisa pa kuno ati magbuwas. Ano, hira dida man ini aton mga masulod para magin pulis, magin Bureau of Fire Protection member, o di ngani nga diha BJMP, kasi iton tinatahak, ano, hit aton mga criminologist nga mga karera. Pwede ha PNP, BFP, ngahin na BJMP. Basta, congratulations kasi inabot, o yana, Aadi da man, aadi, ano, dara da man, ano, nga ngatanan na kita yana nagtitipid, ginpapatipid ngani da man kita hiton ESAMELCO, kasi iton production da man hiton kuryente, nagkikinahanglan da man hin fuel, so posible abaton naton iton umento, tinikangan hiton sunod nga bulan. Kasi nag-expect naman iton ESAMELCO nga hit yana nga bulan hiton Marso, may-ada pa hadto mga nakaimbak nga fuel adto na mga power supplier. So, diri pa ginkikitaan hiton ESAMELCO nga maumento. Dida hiton masunod nga bulan, for example, hiton April, no? Iya, adi man iton usa nga aton nakuha nga impormasyon from the Department of Energy, ha, kailangan nga, di ba may-ada kita mga dispenser, water dispenser, dida hiton mga balay? Iton paggamit kuno hiton dispenser, naabot hin ngada 600 pesos kada bulan iton nahidudugang dida hiton bill. Ano, kay 630 watt man iton hiya, iton regular nga nadalagan hiton kada adlaw. So, iton estimate nga basar hiton bag-o nga pag-aram, posible magbag-o, depende hiton presyo hiton kuryente, ngan pira ka oras nga adton paggamit hiton heater ngan cooler dida hiton dispenser. Pero average, 600 pesos kada bulan. So, kon may-ada ka dida water dispenser, nga iton nga may-ada hot and cold, ano, in mga 600 pesos iton hiya, it nahidudugang hiton imo bill, nga hin depende pa da man hiton presyo da man hiton kuryente. So, kon magmahal da man, diri la iton mga 600 pesos. Asya nga kailangan magtipid. Ngan kukulawan ko da man iton kanan yana nga adlaw, Biyernes, ano pa iton iba nga aton mga balita? Hala, kagiupihi, na-hire on the spot dida ton Mega Job Fair ha Tacloban. In usa nga taga Dolores. Hala, an kanina ini nga picture, kanina ini nga picture aton ginhuram ini tikang kan Will Amazona. Hiton RMN Tacloban, ano, in nga nakahuram kita ha iya hin photo kanina. Tapos, na-hire on the spot ngay-an adto nga bata. Ibig sabihin, makakatrabaho na hiya, ano? Eugene Katuday, 23 anyos, hiton Dolores, Eastern Samar, ug fresh graduate hiton Eastern Samar State University, Can-avid Campus, adton siyahan nga na-hire on the spot hadton Mega Job Fair han City Government han Tacloban. Hiya in magtratrabaho ka call center agent ha usa nga call center company nga nakabase ha Cebu. Hain iton hiya, ate? Aadi, aadi, adton iginhatag ha aton nga photo ni Will Amazona. Okay, so, aadi. Kasi an opening kanina han Mega Job Fair ha syudad hiton Tacloban, di ba, taas iton aton unemployment rate? 2,000 adto nga mga bakante nga trabaho, ano, adton nagpapanmulat. So, aadi adto na-hire on the spot. Eugene Katuday, taga Dolores, Eastern Samar, no? Graduate hiya hin BS Criminology ha Eastern Samar State University, Can-avid Campus. So, usa nga call center company ha Cebu adto niya gin-applyan, ngan diri hiya nag-expect nga maha-hire hiya on the spot. So, nagpasalamat hiya adton may-ada sugad nga programa. Adton city government kasi iton han Tacloban. Adton ginbubuhat iton aton gobyerno nga makabulig hiton mga nagbibiling hiton trabaho. So, may-ada to sobra 1,600 nga mga local job opportunities, ngan sobra 2,065 nga overseas job adton pwede ma-applyan han ginbuhat nga job fair. So, kabulig adto han job fair adton Tacloban City Police, basar hadton pagproseso hadton police clearance, NBI clearance para hiton mga taga NBI, DMW, Philippine Statistics Authority, PRC, ngan Social Security System. Nagin kaupod para may-ada man one-stop shop para hiton ginre-require nga kuan, para hiton ginre-require nga mga documents. Hala, kagiupay, ano? Hiya adton siyahan nga na-hire on the spot dida hadton Mega Job Fair didto naman ha syudad han Tacloban yana nga adlaw, ano? So, pagbaton ini hiton unemployment, ha taas nga unemployment rate hiton aton nasod. So, gidadako ini ha iya nga bulig. Ano? Sige, congratulations. And sana damo talaga adton mga na-hire dida hadto nga job fair. Ngan kinahanglan, ano, singabuton iton, labi na yana nga panahon ba, kaulangan talaga naton nga magtrabaho, ano. 26 minutos na nakalabay han alas 5. Ano pa ba iton aton dida maupay nga balita? Hala, kukulawan ko daman. Aadi liwat adton Borongan City Police Station, mahugot nga ira ginbabaton adton post hin usa nga social media account nga nagngangaran Mario Dolfo nga diri tama nga iya pagpahayag nga adton personnel hadton Borongan CPS in binisita ngada hin usa nga tawo nga adton intensyon amo in paghulga dida hadton iya, dida ha sakob hadton iya panimalay. Nasiring adton Borongan CPS, ano, nga wara rason para adton aton mga awtoridad manarhog, ano, subay hadton iginaalegar dida hadton post. Kay may-ada pahayag hin usa nga Mario Dolfo nga nasiring nga gintarhog kuno. Nasiring naman iton Borongan CPS nga iton mga kapulisan dinhi ha Borongan in nagtratrabaho la, ano, komo mga law enforcement officers, nagsusunod hiton mga standard operating procedure, tapos gintratratar iton mga tawo nga mga involve hin may professionalismo ngan respeto. No? Tapos nananawagan hira ha publiko nga ig-evaluate kuno, timbangon iton mga impormasyon nga ira nakukuha online, nababasa online kay iton misinformation naggiginkawsa iton hin pakakahibang hiton institusyon, mga tawo gihapon. Aadi naman kita hiton diri naman giupihi nga balita, dara hiton kuan, dara hiton tension, ano, didto ha Middle East nga nagpapadayon. Iton oil industry sources nagsisiring nga iton presyo hiton kada litro hiton diesel pwede maghitaas hin ngada 19 ngada hin 22 pesos. Samtang iton gasolina pwede maghitaas hin 13 ngada hin 16 pesos kada litro sunod nga semana. So, double digit nga umento hiton fuel products next week. Nasiring ngani daman didi nga inabot na. Didto ini ha kuan, didto ha Basco, Batanes. Adton presyo haton ira diesel didto, inabot na hin 112 pesos and 50 centavos. Didi naman ha aton, binati kita hin tag-ada hin driver hin van nga nabiyahe tikang naman didto, bus, tikang didto ha San Policarpo. Nasiring hiya nga iton presyo didto hiton diesel naabot na hin tag 105 pesos kada litro. Ano, so next week nakaumang dadaman iton paghitaas hiton kuan, hiton presyo hiton fuel products, gasolina, diesel, kerosene. Ha aton naman pagtagapanahon, aadi iton aton pagtagapanahon, aton pa aabaton iton mahagkot nga huyop hiton hangin. Dida ngada hiton mga masunod nga adlaw antes sumulod iton summer, no? Iton katmara, iton mapaso nga panahon. Uy, adi daman hin diri maupay nga balita. Oh, adton LTO Mercedes Extension Office, ginsarahan. Adton Land Transportation Office, Land Transportation Office, Regional Office Number 8, nag-aanunsyo nga adton LTO Mercedes, dinhi ha aton, ha. LTO Mercedes Extension Office, amo in sarado na. So, adton mga kliyente nga may-ada plano pagproseso hadton ira transaction, ginaaghat na la kamo nga mag-proceed ngadto ha LTO Guiuan Extension Office. Adton pinakahayraning extension office, tikang naman ha Mercedes. Nga tanan nga mga serbisyo ngan transaksyon, amo in maakomodar didto. Ay, oo gad kay magtupad man la adto hira, Mercedes tapos kuan, tapos Guiuan, bagat impractical hiya, ano? Kasi kon may-ada LTO nga mag-abre, ano, dapat didi na ha north para maserbihan iton mga taga-norte nga dapit hiton aton probinsya, para dinhi ha sentro hiton Borongan, didto naman ha Guiuan, pagkatapos didi ha north. Di ba may-ada to proposition hi Congressman Sheen Gonzales ba adto, ano, nga matukuran talaga didto hin opisina hiton LTO. Hira nga hi Cong Nonoy Libanan. So, adton Mercedes LTO Extension Office, sarado na. Aadto na ha Guiuan. Tapos, adi iton mga operation, ano, bahin hiton mga operasyon hiton mga opisina. Tikang naman hiton Borongan City Transport Terminal. Gin-iimpormaran iton publiko nga iton ira opisina in padayon nga ma-operate ha ilarom hiton usual schedule ngan regular working hours. Karuyag sidngon diri hira magpapatuman hadton 4-day work week. Di ba iton city government magpapatuman, ano? So, iton Borongan City Transport Terminal, diri sakop hiton 4-day work week arrangement. Samtang iton City Transport Terminal in mahatag hin mga ginkikinahanglan nga serbisyo ngada hiton mga magbiriyahe, ngada hiton mga driver, mga operator, ngan ngada hiton publiko. Padayon iton ira operasyon para masiguro adton hapsay nga transport services, katalwasan hiton mga pasahero ngan sugad man na tama nga pagmangulo hiton terminal. So, permanente may-ada tawo. iton aton Borongan City Transport Terminal. Kay diri hira abi iton 4-day work week iton city government. So, nasiring naman iton aton mga taga-DOST PAGASA, i-enjoy kuno niyo iton hibibilin nga mataghom nga panahon dara hiton amihan, samtang nga adi pa. Ano? Kay diri mag-iiha, matatapos na talaga hira. Hala, patakaran hiton pagtitipid hiton kuryente ngan gasolina hiton mga ahensya ha ilarom hiton Presidential Communications Office. Ha amon ini, mga kasangkayan, ano, patakaran hiton pagtipid hiton kuryente. So, may-ada kami mga austerity measures nga ipapatuman kay gin-aaghat kami tikang mismo hiton PCO, Presidential Communications Office, kun diin under iton DYES Radyo Pilipinas, Borongan. So, maapektuhan iton broadcast hours hiton DYES. Tinikangan san-o adto? March 15? 16, okay. So, aadi kasi na-late ak hin tala. March 16, surusunod nga Lunes nga adlaw, iton broadcast hiton DYES, ma-start na hiton alas 6 hiton aga. Di ba, iton aton broadcast before 4 o'clock na on air na kita. Ngada naman hiton ka alas 7. So, ha pagtikang hiton March 16, okay. Lunes na ngay-an, ano? Tikang hiton Lunes nga adlaw, iton operation, nasiring hi manager, ano, hi Ate Ruth Abunda, ginsumatan ako nga ma-start iton aton broadcast hours dida hiton alas 6 hiton aga, tapos ngada na hiton ka alas 7 hiton gab-i. So, may ibanan kita hin 2 ka oras hiton usa ka adlaw nga broadcast. Part ini hiton austerity measures hiton aton naman gobyerno, samtang aada iton tensyon ha Middle East, para makatipid hiton kuryente. No? Adton iba ngani nga mga opisina, ano, may-ada la nira upat ka adlaw nga on-site work, pero para didi ha amon, ha production, diri kami pwede, no? So, adton iba, may-ada hiton mga office work, on-site work, Lunes ngada la hiton Huwebes iton ira trabaho. Iton usa naman ka adlaw, work from home, kada Biyernes nga adlaw. Labot la hiton mga output-based contract of service kon COS personnel. So, igintalaan gihapon nga iton trabaho hiton mga empleyado ha ira on-site days, amo in magtatapos alas 6:30 hiton kulop. Amo ginlalauman nga pag-abot hiton alas 7 hiton gab-i, in dapat nakapareng na iton ilaw, iton aircon, ngan iba pa nga office equipment didi hiton amon buhatan. So, by alas 7, kasi ma-sign off man hiton alas 7, ano, paparungon iton aircon, iton ilaw, ngan iba pa nga mga gamit didi hiton istasyon. Ay, oo gad. Bisan ngani within hiton office hours, kon diri gingagamit, ano, iton nga mga electrical appliance, equipment, kailangan daman talaga parungon, ano? Sana all kuno work from home kada Biyernes nga adlaw. Sige, mapapasana all na lang tayo, no? Aadi naman hin kuan, hin bag-o naman nga impormasyon daman naton, although kanina pa ini han aga. Aton Baybay City Government, nag-aprobar hira hin bag-o nga tricycle fare ha luyo hiton nag-uminto nga mga presyo hiton fuel. Baybay City, nakapag-aprobar hira. Dinhi ha aton, waray pa naton binabati, ano? So, ano pa iton aton nakikita ro? 38 minutos na maini adto nakalabay hadton alas 5 ha kulop ha aton taramdan, Ballroom ng Bayan and More. Pero maaram ak adton iba yana, aadi na hiton mga, aadi Baybay Boulevard. Ano, kasigiupihi naman talaga daman yana, ipamasyada Biyernes nga adlaw, mahangin didi ha Baybay. Jennifer Gulmatico, hello Ate Daisy, pa-shout out. Tikang ha Barangay Can-abong, Borongan, East Samar. Hi, mga taga Can-abong. Oo. Pero han yana nga adlaw, ano, may-ada kita mga pag-uran hin tala, no? Pero diri na gud mga masulog, starless na ada, no? And Marlon, upay nga kulop, Borongan City, watching from Novelita, Cavite. Thank you, Marlon. Sige daw, masipyat ako kay waray ak. Waray ak makaalinsusunod. An ato naman panahon, for example, sugad ha akon, nagimik kon Friday. Ano daw la? Ala, kailangan ko ba magdara hin payong, Eastern Visayas, amihan? So, madampog iton kalangitan, guti la nga mga pag-uran, dara hiton amihan, no significant impact. So, bug-os nga Eastern Visayas, upod kita, pati ngani iton Bicol Region, Caraga, Aurora, Quezon, Oriental Mindoro, ngan hin Marinduque. Metro Manila, parehas gihapon. Maupay iton iyo panahon, dara hiton amihan. Iton Mindanao naman, may-ada nira localized thunderstorms. Iton ato naman kadagatan, sige daw. Eastern section hiton Central Luzon, Southern Luzon, ngan Visayas, mabalod. Rough to very rough. Mabalod nga din, sobra hin kamabalod, ha. Ngada hin 4.5 meters. Maigo gad nga gikiwahi iton aton kadagatan, bisan la didi ha Baybay Boulevard. So, hirot ano aton mga magbibiyahe ngan kon diri kaya iton iyo sakayan, iton sugad nga klase iton balod, ihangkay la an iton iyo sasakyan, ano? Makuri na iton pakipagsapalaran. Makuri ipakipagsapalaran hin sobra iton ato naman kinabuhi, ano? Pagtanom na la anay lugod kita, no? Para may-ada kita mga mapapalit nga mga, sidngon ta na la, ano, nga may-ada kita mapapalit nga mga, may-ada kita maiiban iton aton pagpalit hiton mga produkto naman tikang didi hiton merkado. Hikami didi, naghuhulat kami kada Sabado nga adlaw iton ngani nga tabo. Para iton kanan usa ka semana nga konsumo, labi na utanon. Pero kon tikang iton didi hiton gawas hiton aton naman probinsya, sigurado nga mahal daman iton hiya. Pero magigin mas mahal pa didi hiton ordinary days. So, mapalit na la daman talaga, ano? Bueno, an aton oras, may-ada na kita 41 minutos sa nakalabay han alas 5 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and More. Hala, kakulawan ta, mga kasangkayan, ano, kun hin-o ba aton top notcher sa aton Criminologist Licensure Examination para han kanan February 2026. Uy, Summer College, Tacloban. Asya ba? Diri, Catbalogan, no? Summer College, di ba? And bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Biyernes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Rizal Boboy Ruben, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging ka-partner, Engineer RV De Dios. Ini hi Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa, and maupay nga weekend ha aton ngatanan. God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita yana. Senator Gatchalian nanawagan ha Energy Regulatory Commission nga tingi-tingion iton anuman nga umento hiton presyo hiton kuryente. Gin-awhag ni Senador Sherwin Gatchalian iton Energy Regulatory Commission kon ERC nga siguradoon nga anuman nga paghitaas hiton sukot hiton kuryente in igpapatuman hin pautay-utay para maprotektaran iton mga konsumidor hiton tigda ngan matindi nga paghitaas hiton sukot hiton kuryente. Gintagan gihapon hin duon ni Gatchalian nga dapat mahigpit iton pagmonitor hiton ERC ha electricity rates ngan igdiri iton one time, big time nga taas singil. Sigon han senador, adton hinay-hinay nga paghitaas hiton sukot hiton kuryente ha sakob hiton pira ka billing cycle in makakabulig para maibanan adton epekto hini ngada hiton mga member consumer owners. Ngan samtang ha lain naman nga balita, House Minority Leader ngan DPW Secretary Dizon gintalakay adton pagpadagmit han Tri-Boundary Road Projects ha isla han Samar. Aadi an akon report. Nagdumara hin usa nga importante nga meeting hira House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan ngan Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ha DPWH Regional Office 8 agud masiguro an madagmit nga pagtangpos han mga nangunguna nga dalan nga magsusumpay ha tulo nga probinsya ha isla han Samar. Dida nasabi nga katitirok kaupod ni DPWH Regional Director Edgar Tabacon, naghatag hin pormal nga garantiya Secretary Dizon nga tututukan an paghuman hadton mga ongoing connectivity road projects ha sulod hini nga tuig. Usa ha mga prayoridad nga proyekto amo an Maydolong Eastern Samar Basay Samar Road Project, diin ginbabana-bana nga maabot na la hin 8 ka kilometro an hibibilin nga sementohon agud hingpit nga mabuksan an dalan. Kaupod gihapon ha listahan an Jipapad Eastern Samar Las Navas Northern Samar Road Project nga ginlalauman magpapadagmit han biyahe ngan negosyo ha butnga han nasabi nga mga lalawigan. Labot la han mga dalan, iginpatapod gihapon han opisyal an paggahin hin pondo ha tuig 2027 para han feasibility study han plano nga tulay nga magsusumpay ha Southern Leyte ngan Surigao. Samtang ginkumpirmar gihapon dida han report nga iginpapadayon na yana nga tuig an 130 million pesos nga feasibility study para ha Sorsogon Northern Samar Link Bridge. Ini nga proyekto an ginkikit-an nga usa nga game changer nga magsusumpay han Luzon ngan Visayas ngan ginlalauman nga magpapaursa han ekonomiya ngan turismo ha bug-os nga rehiyon ngan han nasod. An nasabi nga inisyatibo ni Congressman Libanan in nagtutuyo nga masiguro an padayon nga pag-uswag han impraestruktura ha Sinirangan Visayas agud maibanan an gasto sa transportasyon ngan mapahitas-an an lebel han panginabuhi ha bug-os nga Samar Island. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. For those who want to be repatriated, we will find ways to get you out safely. So right now, safety first for our people, and that is the key thing here. Altogether, that's 1,416 Filipino nationals who have requested repatriation. On this very day, We commemorate the 77th anniversary of our diplomatic ties, which have been enriched and strengthened by moments of solidarity. We agree that we have made significant strides in advancing and deepening our bilateral cooperation towards the attainment of our mutually beneficial goals. Today's forum celebrates the strong bond between our nations, and it underscores our commitment to attracting more investment that will drive inclusive growth in our region. Kasi ito may harang, sobrang taas, ang hingal. Ito siya, eh, mula doon sa baba, ano siya, limang palapag siya, eh. Siyempre, hassle siya kasi sobrang taas po ng bridge natin, as you can see naman. Nakakahingal po talaga, lalo pag may dala ka. That's why the first time that we saw it, nung in-inspeksyon namin yung MRT, ay sabi ko talagang hindi practical yung kanilang ginawa. Kaya ngayon ay may pinagbago, naayos natin ito within 4 months. Kaya narito tayo ngayon upang magbigay sa MSMEs at mga kababayang naghahanap ng trabaho ng inspirasyon, suporta, at pagkakataon. Thank you, thank you so much po sa mga opportunities na katulad ng ganito kasi di na po nahihirapan yung mga job seekers na pumunta ng mga offices, di na mamamasahe kasi kayo na po yung lumalapit sa amin para makapag-apply kami. This is not the end, no? Tuloy-tuloy ito. It's going to go. We are determining where the next one will be. Maging fuel efficient sa regular na preventive maintenance, malinis na air filter, fuel injectors at engine oil, may savings ka na aabot sa 2%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Maging fuel efficient. Planuhin ang bawat biyahe para iwas traffic. Mag-carpool para sa mababang carbon footprint at emission. Tipid na pamasahe, may savings ka na aabot sa 10%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Maging fuel efficient sa wastong pressure ng gulong at pag-set ng thermostat ng aircon sa katamtaman o hindi bababa sa 22 degrees Celsius. May savings ka na aabot sa 5%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Maging fuel efficient. Panatilihin ang takbo ng sasakyan sa speed limit o 60 to 80 kilometers per hour at gamitin ang cruise control sa mga highways. May savings ka na aabot sa 15%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Sa isang bagong Pilipinas,